Ҫут ҫанталӑкра канас текенсемшӗн Чӑваш Енре илемлӗ вырӑнсем ҫителӗклӗ. Юлашки вӑхӑтра туризм пирӗн республикӑра аталанса пырать, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем хута каяҫҫӗ. Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Чӑваш этнопаркӗ проект мӗнле аталанса пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шупашкар районӗнчи Кашавӑш ялӗ ҫумӗнчи Ясна этнокомплексра ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн шалти тата тулашри туризма аталантарасси 2011-18 ҫулсенчи тӗллевлӗ программӑна кӗртнӗ. Ясна этнокомплексра электричество юписене лартса пӗтерсе ҫутӑ кӗртнӗ, ҫӑлсем чавнӑ, ҫут ҫанталӑк газне кӗртес ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Ҫулсене ҫулталӑк вӗҫне сарса пӗтерме палӑртнӑ. Республикӑри культура министрӗн ҫумӗ Иван Иванов инженер ӗҫӗсем паянхи куна комплексра контрактпа килӗшӳллӗн пынине пӗлтерчӗ. Эпир паян сӑнанӑ тӑрӑх экопоселени территорийӗнче куратпӑр рабочисем ӗҫленине. Туса пӗтернӗ 95% таран ӗҫсем. Ясна этнокомплекс 8 гектар ҫӗрӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Паян кунта хӑна ҫурчӗсем, пураланӑ мунчасем, тимӗрҫӗ лаҫҫисем, нӳхреп, сӑра вӗретмелли лаҫ тума ӗлкӗрнӗ. Кунта ӗнтӗ чӑвашӑн ӗлӗкхи, авалхи саман, ырӑ кӑмӑллӑ саманисене вӗрентмелле япала пулать. Мӗнле апат-ҫимӗҫ ӳстернине, мӗнле юрӑсем юрланине, мӗнле лару-тӑрура, мӗнле хуҫалӑхра пурӑннине кӑтартмалла япала. Кунта килекен туристсем темиҫе ӗмӗр каялла пирӗн несӗлсем усӑ курнӑ япаласемпе, йывӑҫран касса кӑларнӑ кӳлепесемпе, пихампар, пӳлӗхҫӗ, ҫӗр-анне палӑкӗсемпе этнографи музейӗпе тата ытти нумай туризм объекчӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ. 400 ҫулхи Юман киремечӗ патӗнче те пулса курӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн кашни кил картишӗнче выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме тата пахча ҫимӗҫ ӳстерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.